11 Maharani Telemura edition bising khobjaknai pumarai para atromura bisibo gamini lukurokno bubagrani kok tipramothani kok sawoi haddo phannano narakna thangtani kwbangma lukurok phaimanjak khatini em kombol koloni saktharmung bai khwtangtai kombol bakmani bisingtwi siklarokno bo thungjaknai mani yafarma ola bubagrani lamno hamjagai kubuni bodol yakarei bubagrani logi tongnai hinai phailekya warai parani lukurok Tini athar mura bisini bisio khobjangnai kumarai para phaisok kaijak tini bubarani kok pirna phaimani tipramo thani kok pirna phaimani tini hado phano narmen bai kok pirna phaithani o tini khutung bubakha blanket bubakha ektawat carom board rogorkha tini ne o pandawo chinoro joto jon phaika chini bukhok song kakuk song chini jaiti gusti jotono borok jotono saka phainai salo bubagrani logeno tongnai borok chini o titi edition sakmanai chini titi edition hana buino ya pharnai tei sak sak ni bagai chimi samung tangnai abhai party ni loge tongya bubagrani logeno tongnai tipramo thani logeno tongnai hini jotono tini oro pal buri rok okra rok chakra rok yakti chawoi ya phakhorogoi khoroboi bubagrani loge thiasa tongnai nei kok saka jotona hambai kumarai parani tipra sarokno bahaino hambai jot norok nai tongnai rokno hambai